Qaub, qaub txiv nkhaus taws. Qaub txiv dab tsi no? Hais tsis txiv nkhaus taws mas. Txiv txhais noj hauv quav ho txiv txhais na. Ib yam xwb, cov no nws yog ib tug xwb. Cov li no cov ntawd tsis tib co, nws ko taw nws muaj ib co nws ko taw nkhaus cees no, nws ko taw ib nyuag lem koj ces tsis yog. Lov tsis hom los nws yog tib thwb txiv xwb na. Lawv hais tias tsis yog txiv nkhaus taw, nws yog txiv txhais no, txiv txhais noj hauv quav. Tus dab tsi los muaj thiab tus nrad tsis khoom noj li. Tus no los kov rawv xov tooj mloog rawv pheej thiab xwb. Tsib rawv npe. Hais qhov no mas txiv txhais na noj kom hauv quav na. Hais tias laj ntsuab. Hais tias qhuas. Ua niam kuv txob tsis qab, txob khiav tsis qab.